kalung kar biang long pinef do ke alo nonom che thangklong ilutum kar biang long mo pen owi kimi ben ase ke jumin nai alun sipi alang le men ke sami akang sang hipi alang le akimi kilun alunjir arni kimi production hin pen ke bontapon alunar jam pirbi boleng dun totang ti pini kala bangso lunar jana phutak le full detail lang isinang totang te a video le start iklona la bangso lunar jalong chapa jana bang phu lage nonam che thangklong actor alang li men ke thari prince jonghang alang li phan le tum la bangso lunar jalong alang li chapa jam te ilongji apen la bangso lunar jalong chapa jana bang phi lage aji ke men nai actress alang li men ke sami usa signar pi alang li phan ta me le tum la bangso lunar jalong alang li chapa jam te ilongji pirbi boleng dun la bangso alunjir kilundung belai khenlo nonam che thangklong asingar tum alang tum nge lai khenlo akang sang hipi la pen Bidya Singh Ronghang alang nutum si labangso alunjir ke kilun ni gatum labangso alunjir phan lyrics ke tok iga bang phomen klalo ekon timong lapen labangso luna jana phan direction ki biduna bang phomen klalo jitul timong labangso luna jana long makeup artist belai khenlo jinku moni lapen franjal lapen labangso luna jana phan DOP mate cameraman abang phomen klalo Nick Motion lapen labang so lunar jana phan producer abang phomen klalo Mongol Singh Ronghang nato lason kai ki kar biang long pen onam che thangklong a video mati actor actress bidulang iberete nato bhensek channel uselan sarkai pinon lapen laitana piduning non lapen comment nang tokenam chining non pinep jok lanji kang ton lo kur bang thu